tou vet, tou vet kit na hi. Matthew bung 1 chang 18 a pat a 23 sung chu i vet na ahile, Genesis bung 3 chang 15 na amanu kiti hile, Isaiah bung 7:14 na in nungah ati nu hi, amin ahin seidoh ta. Amin chu ipi ham iti ahile, Maria, Joseph in aji dinga atuh ho, nungah ati Maria chu ahung hita ahi. Hijeh chun hiche nungah nu, hiche numei nu, chilhah ati. Achilhah hi koi kiseina ham iti ahile, i Pakai u Jesu Christa chu kiseina ahi. Hijeh chun amanu chilhah chun gul luchang abokchip ding ahi. Gul kiti hin Satan ahi. Iti phat na hiche Bible chang guilhung ham iti ahile, i Pakai u Jesu Christa, michonsete khel a thingpel a hung kikhetbeh ni chun, Jesun Satan luchang pa chu avochim in, Satan thaneina pa chu asugoi tai. Pathen thangvah in amen. Hiche hi Genesis bung 3:15 kisei guilhung chu ahi tai. Abana i vet kit diuva kadei chu ipi ham itile, amanu chilhah kiti hi ve kit leu hen. Chilhah kiti hi ipi asei nom ham iti ahile, Pathen mihem lim le mel pua hung pen thu asei nom ahi. God becoming man. Pathen mihem ahung kisuna pa chu aseina ahi. Ahile ipi dinga Pathen hi mihem hung kisu hidem? Ibola nungah theng Mariam sunga chu hingjing van Pathen chu mihem lim le mel pua hung pen hidem? Ti hi ga ve kit le. Genesis bung 1 sung i vet na hile, thilsem jouse, vannoiya thilsem jouse hi aboncha Pathen in atinmu jong kaolouva thua asem. Van le leiset hung um hen tile um jing. Nisa, lha, ahsi ho um hen atile um jing. Chunga leng vacha ho hung um hen atile um jing. Twikhanglen hung um tahen atile um jing. Twikhanglen a nga le ganhing jat jat um hen atile um jing. Leiset chunga gancha jat jat hung um hen atile um jing. Hampa hamdong hung keh hen atile um jing. Hi hen ati jouse chu akama seilou jouse chu hi thu, hi thu hi. Hichan gei koma chu Pathen hi thilbol thei. Achuti ahile, Adam le Evi Satan in alhep lhah a, damun jon dinga um lhon phat na hi, Pathen chun, Vo Satan, nangin ka misemsa teni hi doha lungthim in nabol in lhepna nana thahsah tan, tonsot thina mun damun meidil lo dingin nana koi tan ahi. Hijongle tunin kei sempa Pathen ka um in, kei ka nom poi. Tunia kipat in Adam le Evi hi chonset thina a konin ahingdoh kit tai, tin phongdoh jongle hijeng thei hilou ham? Hithei chu lana, Pathen chu thilbol thei. Hijeng thei ahi chu. Mihem in hung peng khal khal hih hen lang hijongle, akam in hithei ponte, ahingdoh tai ti jongle kichai jeng ding. Ahile ipi dinga Pathen chu mihem a hung peng khoh khoh ngai a? Hiche hi ngaito leu hen ka nom in ahi. Ajeh um tei ding ahi, ka inkote. Naote ho, ajeh um ding. Ajeh hi ipi ahidem ti hi hoitah a i gel a ahile, Pathen mi ngailutna pa i het theina ding. Pathen mi ngailutna pa i muchen theina ding. Pathen mi ngailutna pa i tahsan theina ding ahi. Ka neo lai in, nangho chapang neo chacha kahi lai in, thinglhang gam a kana um in, louna kana tong in, ka loi ho toh ka kilom uvin, abang le khat lou a ka kon un, abang le khat lou a ka kon ji. Hiche laitah a chun lou a ka kon teng le, lampi dung a hin sihmite tangtel ahin jon ji. Hiche tangtel ahin jon u chu ka ve jin ahile ka vet nom lheh jin. Ka ding den jin, ka lamdoh chu ka khongai jin, ka vet ding den in, si miten tangte la jong chu ka ve jin. Ka vet na ahile amaho lah hin group thum in ka mu. Group number 1 ho hin ipi abol em iti ahile, tangte chu aha in apen uvin, kong tan ding din akhulang a akai. Hiche ho chu pachat um tah ahi, ahin dol mong ahi. Group nina ho hin ipi abol kit em iti ahile, tangte chu apet kit uvin, anung kei loi aum kit. Hiche ho hi detmo um pen ahi. Ajeh chu min amalanga hatah a kei lai a, anung langa nung kei ho hi ipi abol nau ham ti ka lungdon. Abana hiche ho jong chu nung kei tau jongle kati tulai kan sai la pha, ana lai. Group thumna ho hin ipi abol em tile tangtel chunga kel kit u ahi chu. Na. Achunga kel ho hi ka lunghang. Nom mo kasa. Kihoulimpi thei hen lang hile. Na, achunga kel ho. Jong ho va ho ti ka sai. Jong ho lungkham tang. Hibanga kilala agihna kah na chunga tou kit nahi uva. Ole som thum in hin kipan sela nati uva. Ga ti ding ho ka than. Ahile ka vet lele le ma jin ka lung asi. Kin na mol ka la, tangtel chu ka chet min. Aku koma nai va nei ka ga pa. Kipah ding lou kati le kipah lou chu. Jam che ye mo chu. Sa dam ta lou chu sa pu. Jam che ye mo chu. Ahile ken ka lungset e kati a. Ka kithopi vanga sa ma hon ipi kibol e hile. Hello ha. Akihou chu kingai ten nan kija thei le. Tija, tija. Tuni sakumei ho kum chapa van na ngai in leng mu lo. Tuni vang hin na in pon te ta kigel lai te. Ka sa ni chu ki ati nan le ti. Ahile ken ka lungset e kati a si mite tangtel jong chu. Ka la a, koma ka koi nai va ma ho de a kipa ne. Ati u ja. Na, ahi chu ipi kibol ahi he. Ahile si miten, Reverend D. Doungel kiti pa hin, ei ngailu ve ti het theina ding uva chu ipi ka bol ngai. Keima mihem hina pa hi ka dalha a si mi ka kisu ngai. Si mi ka kisu a, amaho lah chu ka ga jao a, ka ga kithopi teng le. O, Reverend D. Doungel in ei ngailut dan a kidang e, ahin ti bep ti bep. Ne te ve o. Hibang geiya chu Pathen in eiho hi, a Pathen hina ei kithopi u hen, ei ngailu u hen. Ipi kibol ahi eiho ni het. Ahivangin mi ngailutna, mi lungsetna let dan asan, het theina ding uva chu. A Pathen hina jouse ahin dalha. Leiset a nang le kei tabang mihem lama hung peng a. Netna lah a netna sangpen ahung thoh a. Jachatna lah a jachatna sangpen ahung thoh a. Deimona lah a deimona sangpen ahung thoh phat na. Achaina pen a. Thingpel a hung thi phat na chu Pathen in ichan gei a ingailut nom ti ihet thei peh mai. Pathen thangvah in. Hiche jeh a chu ami ngailutna, athuh dan, asan dan, aloupi dan ihet theina ding u le, imu theina ding u le, itahsan theina ding u le, isanlut theina ding uva Pathen chu nang le kei mihem lima hung peng ahi. Tu, leiset a hin Pakai Jesu Christa hi kum 30 le kum 3 ti vel, michonse te a dingin phatna na ana tong. Kum 33 ti vel jouvin ama hi Olivet mol a konin van langa lah tou hi. Ahile van langa lah tou a ama tua hi vana um ahitai ti hesoh kei ve na. Hello. Tua Jesu hi ama. Nise vo pasal lam, chung lam o. Hoiya ama Jesu tua hi? Vana um chu na. Na, kipa um e. Jesu hi vana um ta chu tua hi. Ahile vana um ahi ta ahile, ama hi Olivet mol a pat a van agei a hi Pathen kinungso kit ahi ta. Lhagao a um a Pathen kinungso kit ahi ta. Ahilou ahile, leiset a um lai banga chu mihem lim le mel pu a um nalai ham? Mi la hon se bu. Hoi o chu na tahsan. Mihem lim a um ham tua hi, ahilou le vana lhagao kisoh a Pathen kinungso kit ta. Hello na. Pasal lang mama an se bu. Oi, oh. Ha? Lhagao kisoh ta. Kilom tho chu. Kipa um e. Kipa um e ti hi adih e tina vang chu. Nahin na sei da answer nen ti chu ka kipa. Adih, adih thil chu na. Question a kibol le idom. Kihet diu chu ahi ten ngai ding na. Pathen hi tua hi vana hi lhagao kinungso kit talou. Leiset a um lai bang banga tua hi vana hi mihem lim le mel pu a um jing. Leiset a um lai bang banga hi tua vana jong hi mihem lim le mel pu a um ahi. Aum mong e ti chu hoilai a iti kihet nam? A proof ipi ham? Solchah bung 7 sung khu i vet na hile, Stephen kitipa songa se ding in chun, Stephen hi athi ding kon cha in van lam ave. Van lam ave na amani ipi amu ham? Van kot akihon a, Pathen jet lama mihem chapa adin kamu, ati chu la na. Mihem chapa adin kamu. Koi ham mihem chapa chu? Jesu Christa kichi. Pathen jet lama Jesu Christa adin kamu ati ahile, tuhin vana Pakai Jesu Christa lhagao in tapou. Leiset a um lai bang banga chu tua vana hi mihem lim le mel pu a um ahi ti hi a proof ahi. Hechen na ve o. Chule kum sang lenggam a vaihom a hung kum teng jongle, leiset a um lai bang banga chu mihem lim le mel pu a leiset a hung kum kit ding. Olivet mol hi akeng teni a in. Hiche Olivet mol hi keh ni kiso ding. Dinghom lentah a hung kipha jel ding. Hiche dinghom chu Jehoshaphat dinghom kiti. Hilai muna chu Pakai Jesu Christa kelngoi le kelkah thutanna ahi. Aban teng le kum sang lenggam, kum 1000 Israel chate chunga vaihom ding lenga hung pang kit. Hiche kum 1000 lenggam a vaihom teng jong chule, ama hi lhagao a um talou ding, leiset a um lai bang banga mihem lim le mel pu a um kit ding ahi. Hiche kum 1000 lenggam chu hung kichai teng le, tonsot lenggam kipat ding. Tonsot lenggam hung kipat teng jongle, Pakai Jesu Christa hi lhagao a Pathen kinungso kit talou. Tonsot na mihem lim le mel pu a um ding, ipi jeh ham itile, eihon ikihoupi thei ding u, eihon itohkhah thei ding u, eihon ilenkhompi thei ding uva, tonsot na mihem lim le mel pu a um ding ahi. Eternal Son of God. Tonsot na Pathen chapa hina ding a um. Pathen thangvah in. Ipi jeh ham iti ahile, amani ho eilungset behseh, eingailut behseh jeh uva chu, eiho umpi ding a, mihem lim le mel pu a um ding ahi. Ahile tunin chate ho thu khat hin dong kate. Tuja, baro ti vel le, na ngai tah, na pen nanu, nanu, Thi ding nahi tai. Itobang doctor a kipui jongle phachom talou ding, dam talou ding, thi teitei. Ahivangin, ahin theina ding khat seh seh um. Hichu ipi ham iti ahile, kum 30, 30 years, leiset nadam sunga hi, na mihem hina nadalha a, vohpi nakisu ahile vang, nanu hi damdoh. Het thei ba. Kum 30 sunga vohpi a na um ahile vang, nanu hi damdoh ding ahi kiti. Kei vang kanu adam theina ding, ahinna ding ahi pou ahile, vohpi chu kum 30 a ding vohpi kisu tange, ti sese na. Hahsa chu na. Mi khat khat in chu. Atamjo vang kisu ngap lou chu la na. Ve ta. Dam la ta. Ve ta. Leiset chunga na ngailu pen hi nanu le napa. Nanu le napa kah a jong chu nanu naha ngailut dehset kit nalai. Ama tobanga na ngailut ding hi leiset a midang umlou. Na ngailut pen nanu, na neo a pat a tuchan geiya nahin kho kha. Anoipi a nahin, genthei hahsatna nahin kho. Jan jongle imu mo a na kha. Na jun na e na che. Hichan geiya na lungset nu jong chu ahin doh theina dinga kum 30 bou vohpi na kisu ngap lou chu la. Ahile ven, Pathen in eiho eingailutnau hi ichan geiya kidang. Kum 30 seh seh mihem lim le mel thua hung um ding hile chun, ana lai chu. Ahivangin kum 30 seh seh hilou ahi. Tonsot tonsot na, nang le kei tobang mihem lim le mel thua um ding ahitai. Hichu nang le kei eingailut jeh. Hilai chu ivena le Pathen in eiho ichan geiya eingailut nom ti kicheh tah in akimu. Achutia le ama sanga eingailut jo ding adang kimu diu ham leiset chu. Ama sanga eilungset diu leiset chunga adang kimu diu ham. Aumpoi, chate naote. Pathen in eingailutnau hi akidang. Pathen in eingailutnau hi athuh. Hia chu chapa changkhat chu apetan ahi. Abana, Pathen mi ngailutna point ni kasei, point ni na kasei nom chu, Rom bung 5 chang 8 na hi hin sim kit ing kati. Ngaitan na ngai uvin lang. Ahin Pathen in eingailutnau phatchena eimusah u ahi. Ajeh iham itile eiho chonsetna a ium laitah un Christa eiho khel in athi tan ahi. Christa eiho khel in athi tan ahi. Pathen thangvah in amen. Jesu chu eiho khel in ana thi tan ahi. Itobang ngailutna. Sap pao a substitution ahi la. Thalheng ngailutna ahi. Eiho thalheng a ama ahi. Hiche imu ihetchen theina dingun Old Testament lam Genesis bung 3 chang 16 na ana ve kit ing kati. 17. Chuin mihem pa jah a aman, nangman najinu thu nangai a, naneh louhel ding ahi, tia thu kapehsa thingga naneh tah jeh in, nangma jeh a leiset jong hi gaosap chang ahitai. Tua kalahdoh nom chu, nangma jeh a leiset jong hi gaosap chang ahitai. Chulai hi ngaito le aman kati. Adam le Evi Pathen thupeh apelkeh bang chun, Pathen amani chunga lunghang heh jing. Alungna lheh jing. Min a mu thei ding le Pathen lungnet dan chu mol khat akila a, thingkeh khat akila a, kilam a, Adam hin a, alujang tah jep a, tol tah jep jep a, tha deh u. Alam a kilam a hin jep u na hile, aluchang aphah masanga Pathen khut kih e ta. Ipi a kih ham? Ajeh chu khut alha peh ahile, mihem kiti tonsot a thi ding ahi ta ahi. Peng talou ding ahi. Hijeh chun, ihin thei teitei na ding uva hi, eiho chunga chonset thina moltung chu ding pa hi, Pathen in doljetna nei ahi. Tunia leiset gaosap achanna hi ipi jeh ham itile, eiho khel a Pathen in ajih. Eiho chunga chu ding gaosapna pa chu Pathen leiset in ajih. Hoitah in gel u sopite. Naote. Lekhabu khat kasim a, kalungthim khoi khat aum in. England gam a hin ucha ni aum in. A upa hi Bob akiti, anaopa hi Alex akiti. Amani hi gamla kelngoi chingin ache lhon tai. Nikhat hi gel toh huipi toh go kitho tai. Hiche gam a bel ding chu thingphung jong um tapon, songkul le ko jong um tapon. Lungdon man in go le gelpi, huipi kitho chu athoh lhon tan ahi. Athoh lhon a la jona hin ahung ta, dap cheh, dap cheh, dap cheh in amani ahung kon tan ahi. Dam a kon a thi dinga um lhon phat in, a upa Bob hin hitin agel tan ahi. Tunia vang hi ti jongle kanao kahin kathi teitei ding ahi. Hijeh chun kani lhon a kathi sangin kanao beh hi ahin theina ding lampi khat sem tange ati. Ipi abol ham iti ahile, aman overcoat, coat chol khat akeh a chu asuh tan. Ama kivin aumin, anaopa chu apu tan, tol a alupsah in, achunga hin a-op tan. Gel lungkhoi jouse anaopa chunga chu ding jouse chu aupa athoh tan ahi. Hui hung hung jouse anaopa chunga chu ding chu aupan adalpeh tan. Go hung chu jouse anaopa chunga chu ding jouse aupa chunga chu tan. Ajo jo nin aupa hi dap min amen in athi tan, akon dih tan ahi. Ahile ache phat lhon in lang che phat akikhel phat in agahung louva ahi. Bob aupa chu akeu chan in naopa ana op tan ahi, ana kang tan. Hinla naopa chu aven uva ahile, khatechan ana hai nalai. Hichun ani lhon in apouvin, aupa avei tauvin, anaopa chu asasa leuvin, ahung lim. Tunia hi keima thi ding sa ka u nei ngailu behseh. Ka khel a ama ana thi. Ka chunga chu ding jouse gel ho ama ana thi. Ka chunga chu ding jouse go le huipi ama ana thi. Hiche jeh a chu tunia kei hin ahi. Achuti ahile hichan gei eingailu ka upa dinga hi ipi kabol ding ham ti hi aman agel tan. Alungthim a hung kilang chu ipi ham iti ahile, ka upa ka ngailutna kagel doh jing na ding ahi ti memorial stone ngailut songpu khat hi abol tan. Song chunga hi aman lekha jem ajih chu ipi ham itile, Bob die for Alex. Bob hi Alex a dingin athi tan ahi, ti hi song chunga chun asei. Kum seh le aupa thi nikho hung lhun teng le, aupa geldohna le jana in, akeng chun asulhan, asangkhol toh asulhan akivin, phan lam a chun song a chun ache in, aupa jana in chibai. Chuchu aupa na ngailutna, akipana sang pen avetsah hiche chu ahi. Ka inkote ho, tunin jong Christa eiho khel a thi. Eiho chunga chu ding chonsetna jouse ama chunga chuhsah. Chonset thina moltum eiho chunga chu ding pa hi Jesun aman athoh a, eiho khel a ana thoh a. Athoh lhon keiya thingphel geisena, tua ana nung a. Eiho ama thohna jal a chu huhhing a um ding ahi. Pathen in kana hen. Iti kipah. I vangpha ve, hichan gei khoma Pathen in eingailut jeh uva hi. Tunia hilai muna ikikhop thei. Tunia Pathen mi ngailutna isei thei nau jeh chu ahi. Christa eiho khel a ana thi lou hin, tunia Pathen mi ngailutna hoiya isei thei ta. Pathen tahsan jong leu hen, Pathen ka pengthei ti jong leu hen, kana talou ding. Kisih jong leu hen, kachom talou ding ahi. Tuni ve. Jacob lekhathot ive na hile, Satan in jong Pathen aume ti atahsan ahi. Pathen aume ti atahsan a, Pathen hi akichat a, kithing thing a, kihot hot na um ahi. Hichan geiya chu Satan in Pathen akichat. Eiho Pathen kichatna, kithing thing a, kihot hot na um koi nahe uvam? Kium lou pi na. Satan vang Pathen akichatna, kithing thing a, kihot hot. Ahinla iti kiho hen lang, iti kithin hen lang, iti tahsan hen lang, alung iti hei jongle, Satan a dinga chu huhhingna kot kikha ahi. Ajeh ipi ham? Ajeh chu Pathen in Satan khel in leiset agaosap poi. Amavang Pathen in mihem chunga chu ding, chonset thina moltum chu ding pa chu leiset ajep nai. Hiche jeh a chu tunia eiho hi huhhing a um thei. Hichu eiho dinga suhmil thei lou. Hichu eiho dinga suhmil chu hamsetna lentah ahi. Chuti ahi jeh chun, naote ho, chate ho, Pathen in eingailutnau sumil. Calcutta Bible College a Bible kasim lai jin, Koipu khat hi Jatchin kiti China ho. Ama hin Serampore kiphutil lai thusim khat asei. Kalunga kagel doh. Golcha kingai tah mi ni um. Hepa hi lekha thina hi nursery a pat a class 10 chan school chan a kai. Kibok tha. Akilungset dan, akingailut dan, akilai. Khatpa hi exam chan a chu nursery a pat a class 10 chan first division a hung jing ji. Aloipa hi ahile second division a hung tou te. Ahivang thil kidang tah khat chu ipi ham iti ahile, kum 10 val a hung kivop lhang vang ahi. First division a hung aloipa khatvei jong anui kap. Ane chang khip. Min itobang nuijat nasei jongle ama hin hole. Aloipa hin kidang asa. Iti dan a kum 10 val kivop ta khatvei jong ane chang khip lou hi nau. Class 10 kahung pass phat le, pass lona program hoitah kasem ding. Hiche ni le chun atot them tah khat kakou. Kaloipa hi, hiche ni le chun kanuisat teitei ding, ti hi alungthim a hi. Class 10 ahung pass phat in, ama second division, aloipa, nuilou pa chu first a. Hichun ama jong pass lona khat asem. Atot them tah khat akou, natotsah. Miho chu anuijat thei dan dan u, amitlhi u tanah u. Hibang sesuh jeng e. Ahivangin aloipa heaven a le aneh chang ahipoi. Chena jingin, kin kichai jingin, aloipa hi akou tan. Golpa, kum 10 kingailu tah a hung kivop ahi. Ahivangin tuni chan geiyin khatvei jong nanui kamu poi. Jan hi a pass lamna chu nang nuisat teitei na dinga atot pi khat ka. Mi chu banga thi ding dia nui a, nang kavet a naneh lou. Hiche hin kachunga ipi ham lungdam mona khat nanei e ti kati. Ipi mong mong nalunglut mo. Golpa lungset tah in neiseipeh. Ati na jol tai. Ahivang khat pa nasei mong mong. Nasei tokah kalha lou ding nahi ti. Ajol ajol ding tam nahi. Ajol jol nahi naloipa nahi im jou tapoi. Ipi ahin sei em, golpa ve ati. Van dang aga ko. Aga ko a le ve che. Aloipan aga ve na le, nei thum ding je je jing na. Agim a gim nei, kisa na ma gim vet ngam hilou nei thum khat na mu se. Ti khu namu golpa. Henge kamu. Ve, kalhun na ding hilai. Nui ding kakigot teng le kalhun na ding mun kamu teng le kanui ngam poi. Hiche mun jing puma khu golpa kei iti ba kanui ding ham. Ati nasei chai le ama hi amang ta. Umdan chu first division a hung pa thi tha ni. Khetpa loipa hi mitah na, mitah le thilha na kibol. Hiche a kona point kaladoh nom chu ipi ham ti ahile, tunia hi thilha Satan kiti ho hi alhun na ding mun agel teng ule tijat a lungdong a, ve ngam louva, nui ngam louva hinkho mang ahi. Ipi jeh ham itile amaho khel a Pathen leiset a gaosap lou jeh in, direct a Pathen lunghanna le gaosapna Satan chunga chu ahi jeh in, amaho dinga tonsot pat kikoi ta. Hiche jeh a chu lhunna ding mun amu teng ule, tijat behseh uva. Hijeh chun tunia hi, hilai muna ache khompi ding u hi Pathen chate ho, Pathen mite ho, mihemte. Ama, ama lungdei lama alhen a, damna dinga kipui u. Hiche hi Satan policy. Hiche hi Satan program ahi. Eiho vang i vangpha uve, chate na. Ipi jeh ham. Chonse jongle, kisihna le lungheina nei uva ahile, Pathen in i tahsan phat phat uva huhhing ding, i ngah jing nalai ding ahi. Pathen thangvah in amen. Hiche pa hi i gel dau lou ding kan lou ding. Hichan gei khoma chu Pathen in nang le kei eingailut u ahi ahile, ipi ham eihon ama dinga i bol ding. Ipi bol leu hen Pathen chu i chung uva kipah dem. Ipi bol leu hen Pathen chu i chung uva lunglhai dem. Koi ten gei. Pu khat ahin, ucha thum aum in. Anu pen nikho, anu birthday nikho hung lhing ta. Anu birthday nikho hung lhing phat, alen pen pa in, tuchung vang kanu birthday ahi, aman adu pen tah khat birthday present kape. Anu nadu pen chu haithei. Haithei aga louvin, henu, leiset chunga nangin nadu pen tah chu haithei ahi. Na birthday kipapina in, haithei present kahin bol ding ahi. Ape ta. Anu kipah. Abana nina pa in, leiset chunga kanun adei pen tah khat a birthday a ka present ding. Ipi ham anu nadei? Rose pa. Hijeh chun aman jong rose pa aga hol in, henu, leiset chunga nangin nadei pen rose pa ahi, napen kipapina in rose pa present kabol in ahi. Anu akipah lheh. Achaina le thumna pa hin ipi agel a? Ka upa adupen ape, abana pa adeipen ape. Ken vang amani napeh lou, kanun angailut pen ipi ham chu kapeh ding ahi, atin akigel tai. Ahile kanun angailut pen hi leiset chunga ipi ahidem, ti ahin gel kit na ahile, ahin gel doh tai. O, kanun angailut pen leiset chunga sana le dangka ahipoi, sum le sel ahipoi, in hoi loupi ho ahipoi, jeep le car ho ahipoi. Leiset chunga kanun angailut pen athisan a kona hung pengdoh achapa kei sanga angailutna dang ahipoi, ati. Kanun angailut pen kei kahi ti akigel doh. Hijeh chun aman jong phatcham bel tong, kong tong len khat ala. Achen anu angsunga akhoi. Alai le hin adingin, He nu, ka u lenpen pa, nadupen nape, abana pa nadeipen nape, ken vang nangailut pen kape. He nu, leiset chunga nangin nangailut pen chu nacha kei kahi. Nanom nom a naman ding nacha kei vang, na birthday present in kahung kipe, ati. Hiche pen chu anu lungthim tongkha chu hiche chu ahi. Phaithei pepa jong akipah e. Rose pa pepa jong akipah e. Ahivang alungthim sung kha, alungthim tongkha pen tah chu aneopen pa kipehna chu ahi. Hibang ngei chun tunin ka inkote, chate naote hon igel. Pathen a dinga hin ipi bol leu, ama kipah. Eingailu pa a ding chu ipi hi bol leu hen, ama lunglhai pen dem? Thilpha tampi ibol ho jong Pathen akipah e. Somai keu jong Pathen akipah e. Hoina keu jong Pathen akipah e. Nu le pa thu a inun jong Pathen akipah e. Gucha louva inun jong Pathen akipah e. Ahivangla Pathen lungthim tongkha pen tah chu ipi ham ti ahile, itahsa pumpiu, ihinna pumpiu hi khenrih neilou hela, 100 lah 100 ama dinga ipeh thei phat phat chule, hiche sanga Pathen kipana ding adang umpoi ti kasei nom in ahi. Ipi jeh ham itile Pakai Jesu Christa in leiset chunga sana athipi ahipoi. Song mantam athipi ahipoi. In hoi loupi building thupi tahtah ho athipi poi. Jeep le car mantam tahtah ho athipi poi. Jesun athipi chu nang le kei hinkho le lhagao hi athipi. Pathen thangvahna. Thil dang ipi bol dong leu hen, ilungthim u, ihinkho pumpi hi Christa dinga ipeh thei tah tah uva chu Pathen lunglhai lou ding ahi ti het ding ahi. Pathen in adei chu eiho. Pathen in angailut chu nang le kei. Hijeh chun angailut pen chu ama dinga ipeh thei uva ahile, ama kipana pen chu ahi ti tunia kasei. Hichun jing teng le kaikhom jingkah pung 7 a pat inei tan. Chua nahung kigel diuva kadei chu, tia. Christian te lah hin group thum aum. Hiche group thum ho chu ipi ipi ham? Number one, kei kapengthah tai. Christa kanei tai. Huhhingna thua imacha lungboina ding. Thi jongleng, hing jongleng Christa kahi tai. Vangam kalut teitei ding ahi ti kakihet chen tai ti group number one. Chula chun najao thah tai. Nakhut natung thei le. Ana kigel in lang. Ani channa group chu itobang ham iti ahile, kei kapengthah tai. Ahivangin phat khat kom kom le kakisong lel jin. Abang le vangam lut dingin kakigel in, abang le lut lou dingin kakigel in. Pengthah lou kahin kati le la, pengthah in kanung ta. Apengthah kahin kati le la, kangthah le kakisong lel ji. Ipi iti kahi, tia lungdong. Chu chu group ni. Chule chu najao kha uva. Najao kha uva. Phatah in nakigel. Thumchanna group chu ahile, kei vang kapengthah nai. Tuhin rapture hung lhung jongle, vangam lut dingin kakitahsan poi, ajeh chu kapengthah nai poi. Ama le ama jong pengthah lou kihi. Ama le ama kitahsan jou lou. Na, chule chu group thum. Hiche group thum isei lou vai. Naote ho, chate ho. Nang hoilai group ma chu najao uvam? Phatah in nakikol uvin lang tuja. Kigel uvin lang. Taona jong nei uvin lang. Pakai, kadinmun hi hoilai ham ti hoitah in kigel uvin lang. Jing le class masapen pen, kaikhom masapen pen ahi. Khotna to napi. Hiche dungjuiya chu ken Pathen thu kasei. Pathen in asei doh kham kha bonchauva dingin kathei doh tahen.